Siwi ɗon haray ko addimmi ɗo ko piiji tati. Arano on e majji ko ko fewndi kon ka leydi meɗen Lagine. Mi yii yimɓe hino partage ɗo fii affaire yewtere nde Idi Amin waɗi nden. Haray yaafee lan hannde mi yewtaa fii ɗum ɗon. Mi yewtaa fii affaire yewtere Idi Amin nden. Haray mi torike on jonnee lan yontere fii yewtugol fii Idi Amin. Jonnee lan yontere si Allah jaɓi. Nden ñande hara si mi arii ko mi ar tun mi yewta fii makko, kanko on tun. Mi yewta on ko hombo woni mo. Ko honno o ardiri ka sooriyaagal? Ko honɗum waɗi kadi si tawii oo ɗoo hino cukkii hitaande kala mo mari on débat mo o waɗata fii affaire innugol ngol histoire Lagine on? Mi yewta en kañum kadi ko honɗum woni rôle makko on e o transition. Ko honɗum e honɗum o waɗi e bonnereeji tan CNDD, ko tawata ko e ngal non o faalaa réglude ɗum ɗoo. Ko raɓɓiɗi kon kala ko o woni e waɗde kon. Mi arana en ɗum ɗoo si Allah jaɓi e nder yontere. Si ɗuuɗii haa balɗe 10, yo Allah accu en e jam. Ko mi wiiri ɗum ɗon ko parce que mi waawataa waɗande en live ɗoo e gasa yontere taw. Weekend aroowo on ɗoo mi sikkaa mi waaway hettaade fii waɗugol live. Déplacement mo mi duwanoo waɗude on weekend feƴƴuɗo ɗoo, o jouyi en ko tawata kon mi répercutay kañum kadi sifa muɗum o weekend wonɗo e arde ɗoo si Allah jaɓi. Ko mi yetto en non tun en fop, wota yanu e piège makko on. Si on wattanii yila, jooni heɓike duuɓi ɗiɗi, ko nde ɗoo hitaande woni tammere nden, nde tawata ɗiɗi sakkitiiɗi ɗin ɗoo, si on wattanii yila fayda à peu près e o période ɗoo, kanko Idi Amin o waɗa e sortie. Eɗen annditi ko wowlunoo ko rowani yimɓe yalti ɗon kadi defuli, holli émotion ji mon e ngal, wota on waɗu ɗum fes. Wota on waɗu fes. Wota gooto jaabo mo. No gasa on janngi ko doyen Amadou Julde Diallo, historien, waɗi kon. Tippinen barki ko on ɗo yewti kon. Kala kadi faalaaɗo humpitaade yo yaw Africa Guinée jannga e article mo doyen Amadou Julde qui est à la retraite ko waɗi kon par rapport e ɗen tappale e kanko Idi Amin ɗe o waɗi. Fellitee non si Allah jaɓi si mi aroyi ɗo mi yewti, Idi Amin weltotaako. O weltotaako fes. Si mi arii kadi mi yewti, mi sikka o waaway udditude hunduko hannde kadi o yewta. Mi sikka. Parce que mi aray mi yewta en tigi tigi ko hombo woni mo. E ko honɗum kadi o woni e waɗirde ɗum ɗo, anndon non rôle no mi inni on non ko jouno kon ka transition CNDD. Mo tawata ko e ngal ɗo non o faala lannitaade ɗum ɗon. Ko wiyetee fii Manden Jalon, ko wiyetee fii Jallunke. Ko honɗum kadi waɗi si ko raɓɓiɗi kon, ndattiren fii makko en yeeso. En attendant non mi torike en, wota gooto komantu ko woni e waɗde ɗo kon fes, wallinee fii muɗum. Ko forowol banana ngol o ferinoo rowani ngol, ngol ronki marsude. Ko ngol kadi o artiri e ngal ɗo. Wattanee non yila, nde o yaltata o yewta o rowani ko terle wano mois de mars o yaltuno o yewti, mars, avril. Mais wattanee yila en attendant mi arde mi yewta fii makko, à peu près ko honɗum waɗata haa si waɗa o yalta. Ko honɗum woni e waɗude? Si o immo o yalta, ko ɗum ɗon mi faalaa yo remarque. Rowani ka o yaltunoo, hari ko honɗum waɗunoo, maa ko honɗum hari fokkitunoo? So waɗi nde yewtere makko ɗon, Alla waɗi fentuɗen mo ngol forowol banana ɗon, awa e ngal kadi o addi gonngol go'o. Ka tawata ɗo kañum kadi ko sifa ko wonnoo ko rowani. Ko ɗum kañum kadi fewndi, ko sifa ɗum kadi woni ko fokkiti. Donc wallinee fii makko on fes, wota gooto komantu, accitee mo ɗon. Heɗee si Alla jaɓi mi aray, mi réglay compte makko on. Ɗum ɗon si Alla jaɓi, mi fodii on. Si wii ɗon yewten fii goɗɗum no fokkiti ka leydi meɗen ɗo. Goɗɗum no fokkiti ka leydi men ka tawata ino haani ka humpitoɗon. No gasa si mi yewti en ɗum ɗo, udditanay on hakkille ɗen, yi'on kadi lowre nde waɗi si o yalti o yewti. Ko raɓɓiɗi kon, e CNRD faalaama yaltude ka holgo, ɓe yalti. Ɓe anndini en ko ɓe eɓɓi kon. Anndon non janngo Mamadi Fondi, ɓe waɗay défilé fii 2 octobre on. Piiji tati no eɓɓaa haanuɗi waɗugol janngo. Mi yewta ɗi ɗoo non fii yo ɗi sanze, fii yo ɗi sanzo, parce que ɓe yiɗataa mi heɓa goonga e majji. Ara non e majji, kanko Idi Amin, o waɗataa feeto ngon Conakry, ka flawa maɓɓe o yahata o waɗa ngo. Curieusement, ko ton o eɓɓi o waɗoya fête des octobre. Ko kanko le woni ko ardii l'armée ɗen. Kono curieusement, feeto ngon kanko ka fulawa maɓɓe woni mo waɗoyde. Curieusement. Et ça rappelle ka Sékouba Konaté waɗayno. Tuma o andi goɗɗum eɓɓi waɗugol wo, o immo, o ndaara activité on goo kun o yaha o waɗoya. Curieusement. E wii 2 octobre on, ko fête mo tawata innete ko Lagine woni ko hendi indépendance mum on nden ñande, heɓi duuɓi 66. E yiɗo question on inna, quoi fêter? Ko honɗum waɗi si weltotoɗen? Ko honɗum yarli no jali ka weltoɗen fewndo ɗo? No jari. Tuma tawi Lagine innaama en hendike indépendance. Mo tawata jamaa on fii yo hendo on indépendance, konngol wowlano. Ngol Sékou Touré innuno, nous préférons la liberté dans la pauvreté à l'opulence dans l'esclavage. Woy meɗen suɓii wonugol ngol hisuɓe, wonugol ngol rinɗuɓe. Hay si men wona e nder tampere, idii men wonu ɓen hettiiɓe ka mbuuɗi e ka jawle, kono hara ko men dahaaɓe. Ko ɗum o wowluno. Jamaa on ka nder salle fow kelli nde yewtere nde o wowluno. De Gaulle moni kon ko yewtaa ɗon kon, kono o wi'i ɓay tun gere hino lanni, mo tawata peyiji afrikenji ɗin ittuno sadaka. Peyiji afrikenji ɗin tawtano fii o gere ɗo no kañum allié ɓen no ɓe gañoroo. Ko ɗum woni kamɓe peyi faranseeji ɗin, Angleterre, kamɓe allié ɓen, fii yo ɓe waawo foolude nun Almaañ on tuma. Ɓe waɗani ɓe kon ko wi'etee on tuma référendum, ɓe lanndii, ɓe Lagine suɓii hettugol hoore muuɗum. Kono tawi o weltoraaki. Porto Faransi yalti, yalti nden yaltande nde tawata ko wuggagol. Hannde ɗoo non, est-ce que Français ɓen ɓe alaa Lagine? Hannde ɗoo, kon ko waɗanoo on tuma, cippira fii yo ɓe raɗe. Est-ce que nii hannde, ko wi'anoo kon hiɗen suɓii wonugol tampuɓe fii en hettu hoore men, idii en wonu ɓen hettiiɓe ka jawle, kono hara ko en dahaaɓe? Est-ce que hannde ɗoo tampere nden en jogaaki nde, on liberté non mo suɓinoɗen, ko ɗum woni wonugol hoore meɗen hisuɓe? Est-ce que kadi hiɗen woni hisuɓe hannde ɗoo? O'o way. En wonaali ni libre, ni riche. On a été pauvre et on est encore de plus en plus colonisé. Voilà pourquoi kanko Idi Amin ɗoo, rôle mo woni e jouer on, mi aray mi laɓɓinana en moƴƴa si Allah jaɓi rôle mo woni e jouer on. Par rapport e ko yi'uɗon ɗoo chef d'état-major on no jaabii wondema armée française on hino jooɗii la Guinée. Fewndo on tuma non, harna armée française goy wonnoo la Guinée. En 1958, hari na armée française wonanoo raɗeede. En 1958, hari ko administration coloniale on wonanoo raɗeede. En d'autres termes, hari la Guinée hino wayi wa France. Français ɓen ɓe aray ɓe jogoroo la Guinée no ɓe faalira, no wayi wa si ko leydi maɓɓe. Ndi tawata ɓe hiway ndi. Ɓe investisa e mayri, ko ɗum waɗi si train hari no woodunoo on tuma, ɗate hari no woodunoo on tuma, archive hari no woodunoo, kala ko woodunoo kon on tuma, France fayda sifa mum hari ɓe waɗunoo la Guinée. Laptaani ɗin ɗi wonɗon e yiide ɗoo fof, Ignace Deen, Donka, e la kala ko nannditi e muɗum. Ko on tuma portooɓe waɗunoo ɗum. Jooni non, si hannde ɗoo hinaa e portooɓe wona e wiide ɓe alaa ton, ko sooriiɓe maɓɓe ɓen addaa ka leydi meɗen jooɗiɗen, c'est que en yiltitaaki haa wonnoɗen 1958. En nattiraama ɓaawo 1958, fewndo tawno hinaa colonisation, ko traite négrière on artiraa. Kono goɗɗo mari ka weltooɗo. Ka tawata décision ji la Guinée ɗin, ko ɗi décidete ko Europe, Ɗum kadi non ko honɗum e décision, ko décision no pinka naadirtee e nder leydi ndin, fii no yimɓe warirtee, ko honno jawle leydi ndin yaltintee. Un peu sifa ko wonnoo kon fewndo esclavage on. Parce que fewndo esclavage, fii yo ɓe aro fewndo maccankaaku, na décolonisation, ko piiji tati woni ko feƴƴi Afrik. Ko kon ko ɓe innata exploration, si aloy non exploitation on. On non exploitation o waɗi e phase ji ɗiɗi. Exploitation mo tawata on ko fewndo tawnoo ko esclavage on, e on exploitation tawnoo ɗon ko fewndo colonisation on. Si mi artii e ɗiɗo ɗiɗi e pulal, ko fewndo tawnoo ko argol nun ndaara leyɗe ɗen, ko honɗum woni e majje, ko homɓe woni e majje, ɓe inna ɗum ɗo exploration, argol ngol ndaara. Ɓee ɗoo ko arnooɓe e batooje, anndi ka kala ko honɗum jooɗi e leyɗe ɗen. Ɗoo ko banaana moƴƴata, ɗoo ko kafe moƴƴata, ɗoo ko bauxite won ɗoo, ɗoo ko kaŋŋe woni ɗoo, non, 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 non. Ko argol taw ndaara ko honɗum woni Afrik. Ɗoo ko Fulɓe woni ɗoo, ɗoo ko Soosooɓe woni ɗoo, ɗoo ko Capiiɓe, ɗon ko ɗum ataa waɗeede. Ɓay no yehi haa ɓe anndi jawle wonɗe Lagine ɗen, ɓe anndi ko yimɓe wonɓe woni Lagine, ɓe ardoy non hannde kadi e ko yeeyetee, ɓe adda pinkaaji, ɓe jonna lamɓe ɓen, ɓe ƴetta maccuɓe jonna ɓe. Ɗum ɗoo kadi yehi haa ɗum ɗoo ɓay lannii, ɓe aroy non hannde kadi tawi kamɓe ɓe moƴƴinii leyɗe maɓɓe ɗen, ɓe artoy non hannde kadi colonisugol non leyɗe ɗen. Awa on phase colonisation ɗon non, fii yo ɗum ɗoo waaw laataade piiro waɗuno hakkunde portooɓe ɓen e wonɓe ɓen ka leyɗe. Kono nde yawnoo haa ɓe huɓinii leyɗe ɗen, hannde kadi tawi hay gooto dartotooɗo alaa. Samori waraama, Alpha Yaya waraama, Boubacar Biro waraama, e kala ɓe wareteeɓe waraama, hannde kadi kala ko innetee pinka ittano nattaa. Hannde kadi tawi ka ko'e ɓe woni en e jolkude, hannde kadi tawi ka ko'e ɓe dahi en. Ɓee ɗoo non hannde kañum ko artidi ko fewndo non pinkaaje ɗen arnoo, fewndo tawnoo ko doolugol en fii jooɗagol. Justement non, piwun ɗimmon waɗowun kun janngo. Ko défilé militaire mo tawata ɓe waɗay à l'air et sur terre. Janngo yiyay hélicoptère ji, janngo yiyay avion ji, janngo yiyay MiG je ɗen hino survola saare Conakry nden. Ka eɓɓaa kon. Ko ɗum non o woni e waɗirde ɗum ɗon. Ko terrorisugol jamaa on, holla wondema ɓe jogii aalaaji. Kala memminiiɗo ko ɗum ɗoo ɓe waɗata mo. Wano non kañum kadi ɗin mun ɗum ɓe werta kañum kadi aalaaji maɓɓe ɗin, kala ko innetee char, ko innetee blindé, kala ko innetee hino gollitireede aalaaji, ɓe wertay ɗum ɗoo janngo Conakry, ɓe udday taw gibi pont 8 novembre, haa Bellevue rond-point, ɓe fermay ɗiɗo fow fii waɗugol on le défilé mo ɓe woni e waɗde, fii yo immo ara ka stade du 28 septembre, ka tawata ko ɗon défilé on waɗata. Hiɗen annditi défilé waɗuno on tuma kono ko saare ka. Cette fois-ci ka stade de 28 septembre ɗon ɓe fondi ɓe waɗa e défilé on. Fii non yo ɗum ɗon laato ɓe omba e ni wi'ino non. Gibi ka pont 8 novembre, haa hewto e rond-point Bellevue ka case je ɗon, ɗon on circulation waɗata, ɓe udday ɗon woni, ɓe wallina ɗon kala ko innetee hannde kadi aalaaji maɓɓe ɗin, ɓe werta ɗi, ɓe holla jamaa on so memminike ko ɗum ɗoo men waɗata on. Ɗum ɗoo non fow ko jawle leydi ndin joƴƴinaa seeke. Ko jawle leydi ndin fokkintinaa e jawle muɗum ƴettaa ɗiɗo soodaa fii ko yimɓe hulɓiniree, fii no yimɓe dooliree. No mi wiiri on non fewndo colonisation on. Ɗum ɗoo woni ɗiɗi ka haanuɗon faamude e ko ɓe eɓɓi kon. Ko honɗum non woni déroulement on si mi aroyan non e piiwun tammun e ko ɓe eɓɓi ko waɗetee kon janngo. Mi anndintinay non ko moni e wowlirde, ko fii yo ɓe anndu men humpitike, fii no yo ɓe fennan ɓe sanza o programme ɗoo, fii no yo ɓe sanza o programme, annditee mi yeetike on aranun ɗum, Idi Amin no fokkiti yawgol kañum waɗoya feeto ngon ka hoɗo maɓɓe. Ko kanko non ardii ɓe sooriiɓe haa no ɓe deefiilude ɗoo. Kono kanko ka hoɗo maɓɓe woni e yaade. Ko honɗum woni mo e naɓude ka hoɗo ton? Fii honɗum défilé no waɗde ka saare, kono kanko ka fulawa o woni e yaade? Awa gerbe de fleurs hino woodi joƴƴinteeɗo ka Place des Martyrs. Mo tawata si on joƴƴinoyaama ɗon, o défilé mo mi wi'i on ɗon, annditen non waɗen ɗo pause on. Rowani de ko homɓe e homɓe de défilé no e Lagine? Rowani sinaa mi faayo Mali arno. Rowani sinaa mi faayo Burkina arno. Rowani sinaa mi faayo Niger adduno. Rowani sinaa mi faayo Saralon tigi immino ara tawda e meɗen waɗugol on défilé. Rowani kadi sinaa mi faayu, kanko Mamadi o immino ari États-Unis ɗo. Mais e ngal ɗo, naa kanko immi ari janngi discours on ɗo. Fii on ɗum ko premier des ministres makko on o immini. Rowani sinaa mi faayu, o arno o yewti ka tribune ɗo, ka o innuno on tuma, "L'Afrique des papas, c'est fini." O wowluno ɗum on tuma. On tuma o kellana Burkina, o kellana Niger, o kellana Mali, o kellana un peu partout Sénégal tigi tawa e ɓen kellanɓe mo, parce que ɓe sikki ka o ari waɗugol ngol kon, ko argol non hannde kadi kan kadi seeka doloki ngi tawata ko ngin doloki néocolonialisme, ma ngin doloki taw ngi ko France Afrique. Kono moins d'une année après, ɓe imminooɓe ari ɓe tawata avion wal maɓɓe tippinoongal ngal ka tarmac, pineeje maggal fettuno ɗon. Tawi ɓe yi'i fenaande makko nden hannde kadi ɓe anndi ka o arno o yewti kon, ɓe yi'i ko woni nder kon. Annditen non toujours ka pause. Fewndo CNRD arno pete ɓe innuno wo ko Fédération Guinée Mali on memmintinte. Yimɓe seppi iwi Conakry, haa Bamako hino seppude. Tawi conseil des ministres sino waɗude, yimɓe immoto Mali immo ara tawde Lagine, fii on conseil des ministres no laatora. Curieusement, hannde ɗo fii on conseil des ministres alaa ka yewteede. Kon ɗum waɗi ɗum ɗon? On posani hoore mon on question, kon ɗum waɗi ɗum ɗon? Chéri, abbo mi noddoyde. On posani hoore mon on question? Kon ɗum waɗi ɗum ɗon? Kon ɗum feƴƴi entre temps? Awa fenaande nde ñappay, kono nde si'inay nani. Fenaande nde ñappay, kono nde si'inay. CNRD sikki waaway trompude fuu. CNRD sikki waaway janfaade fuu. CNRD sikki no ƴoƴi no ɓuri fuu. Ken ko ƴoyre, kono kenketi ken ko ɗayre. E ngal ɗo nden fenaande hari nde waata feƴƴude. O hooli ko non hannde kadi o gayni trompude Africain ɓe ɓe. Jooni non mo arde non hannde kadi o hendo non geɓal makko ngal ka o haldunoo kon e France. Si yo ɓe wallu mo non ko heddinoo kon. Aw ko ɗon non o jiiɓi. Ko ɗon o jiiɓi. Parce que hino tawa e ko eɓɓi kon janngo no mi wiiri on non, terrorisugol jamaa on, traumatisa ɓe, intimida ɓe, holla ɓe wondema aalaaji no woodi fii mo memmini ko ɓe waɗu mo goɗɗum. Kon ko ɓe immi ɓe naɓi kon ka frontière, ɓe itti Français ɓe, ɓe addi ɓe joƴƴini ɗon. En fof hiɗe reeni ko woni e feƴƴude kon fewndo ni Israël ga, hiɗe reeni ko woni e feƴƴude kon fewndo Liban, hiɗe reeni ko woni e feƴƴude kon Palestine ga. Awa gere tammo on memminike nani? Gere tammo on, mo tawata ko windere nden fof o memminike. Onon gere tammo memminiiɗo ɗo, nden mo lanna si Allah jaɓi. Minna ali dey haray pays occidentaux ji ɗin yehi occupé pays ji africain ji ɗin. Mi wowlata ɗum, mi annda ko woni arde. Kono fellite lamɓe ndundarankeeɓe wonɓe Afrique ɓen, sikkuɓe ɓen doolay hannde kadi peuple ji muɗum ɗi ndullan ni. Yo fellitu ɗum o annda. Parce que hannde ɗo France no mari problème ji muɗum ni. En nani discours premier ministre maɓɓe on ka. En nani déficit mo ɓe jogii on fewndo ɗo mo tawata ko 6% mo ɓe faala artirde on 5%. On nani ɗum ɗon on ka. Awa hannde ɗo ka fokkituɗen ko honɗum? Ka tawata France wontay colonie, colonie ji muɗum ɗin. En d'autres termes, kon ko innetee décolonisation on non, si Allah jaɓi ko e ngal non fuɗɗotoo, procédure de décolonisation on, ko e ngal non fuɗɗotoo. Sabu hannde kadi, rondo mi junjana on, si Allah jaɓi ɗum lanni. Ɗum ɗon lanni. Tammun ɗum ko waɗata kon janngo mi lannito on parti ɗon feƴƴen e goɗɗum goo. Si événement on gaynaama waɗeede ka stade du 28 septembre ɗon, ɗon e ɓataade hakkundeere nden ɗon e innugol makko o ara e Bellevue, ka o fokkitata ɗon, o ara o yiida ɗon kadi e woɓɓe ka case de Bellevue. Naa ɗon o rewrata, naa kun parti un ɗon o rewrata. O yaltay ka stade ɗon, o yaha o ƴettoya autoroute Fidel Castro on. O immo o ara haa Kenien, kañum kadi o turnitira Kenien fii immagol makko ara hewta Bellevue. Fii honɗum o takkorto ɗum ɗon fof? Fii honɗun o takkorta, o yalta stade du 28 septembre? Eɗen anndi esplanade on ka woni ɗon. Ɗon ko jokkugol non tun furr, immo ara hewtoya rond-point de Bellevue. Woɗɗodira hay seeɗa nden hakkundeere ɗon. Kono puisque haray ɓe werti blindeeje maɓɓe ɗen, nden tumbere ɗon fow, fii hulɓingol jamaa on, naa ɗon o woni e rewrirde. O immoto woni o ara o rewa pont on haa gasa, o hewta Fidel Castro, o ƴetta non iwi kadi Fidel Castro ɗon, o feera laawol ngol haa Kenien, o yiltitoro kañun kadi haa o hewtita Bellevue. Fii honɗun wonɗaa waɗirde ɗun, Mamadi? Fii honɗun? Ɗun ɗon janngo en waaway anndude kon ɗun waɗini ɗun. Ko mi lannitorta yewtere nden ɗoo ko honɗun? Mi wi'i en goɗɗun no fokkiti. Ko tawata en yi'i ɗoo fii sanzugol maɓɓe o constitution ɗoo, mo tawata si o sanzaama haray kanko e wi'a maɓɓe himo waawi présentaade hannde kadi candidat. Mi yaltintina on ɗoo goɗɗun. Parce que mi nani hay goɗɗo no waɗa ɗoo commentaire mo mi répétata innde waɗa ɗon ka commentaire. Mi waɗata. CNRD ko région naturelle ji nayi woodi la Guinée. O nani discours Monsieur Alpha Condé on ka. Mi ndaaraali kanko ko o wi'i kon o waɗi discours fii 2 octobre, mi ndaaraali. Mi intéressaaki on. Parce que miɗo anndi mot par mot ko woni e yewde nder ton ko mi ndaaraali. E yii discours mo Monsieur Alpha Condé waɗi on. Padre, o windi discours mo fewti Guinéenɓe ɓen, o yewti ɓe. Mo tawata ɗon kañun kadi kala faalaaɗo humpitaade ko o yewti ɗon kon yo yew Africa Guinée, parce que kamɓe hiɓe waɗi commentaire paragraphe par paragraphe kon ɗun woni ko Padre yewti ɗon. En yii kañun kadi Puuto e Kaw Jaaka ko fottiti kon kañun kadi Côte d'Ivoire. Kon ko ɓe yiidi ɗon, ɓe yaltintini ɗon ka réseaux sociaux ji. Naa ɗon non tun kañun kadi ko ɓe woni e yiidude, ɓe yiidude non. Kono yo ɗun ɗoo yaltine ka réseaux sociaux ji o yiidugol e maɓɓe. Yuɓɓindiren ɗun ɗoo non e ko tawata kon Puuto hino wi'i ga neeɓaali. Yuɓɓindiren ɗun ɗon kañun kadi discours mo Puuto waɗi on. Goɗɗun no fokkiti. Hebilee non moƴƴa. Wone prêt. CNRD ñorike, enen kadi ñoroɗen. Ɓe faalaama forsude situation. Enen kadi en forsa situation on. Ɓe wi'i ko 31 décembre non, selon l'accord mo ɓe waddi on e CEDEAO. Hewtoyta hay ton si Alla jaɓi. On suivi discours makko on kanko Padre ko o yewti kon ka. O inni jamaa on yo memmino. En yii ɗoo naa hay haala wi'ugol ko colonisation woni e artude. Ko esclavage CNRD faalaa en naadude mun. Ka tawata ɓe faala taw maccinɗingol en enen tigi taw. Si on tuma non rawna guri kañun kadi ara maccinɗina en. Jooni non naane hari miɗo yewtude en fii quatre régions naturelles ji ɗin. Ɗi tawata en gibi inna Lagine ko Lagine, hari ko ɓe wonno e waɗde ko trois contre un. Toujours stratégie on ko ƴettugol hawtindira tato fii dartagol gooto. Eɓɓoore meɗen nden non ko innetee kon objectif meɗen principal on e ngoo cippiro ɗoo, ko kaasugol kon ko tawata ko lancugol, ko bonnitugol kon ko tawata ɗon ko kereeje tati, wureere nden non Fuuta ƴettee joƴƴinee hoore ɗon, ɓiɓɓe Fuuta ɓen kañun kadi ɗon ɓe sa'ee, maa ɓe defee, ɓe wulnanee. Ndaaree ɗoo no moƴƴa fii on faamu ko minen e yewde kon. Quatre régions naturelles. CNRD ɓay fokkintini ko fokkintini ɗoo kon. Ndaaree ko honto ɓe yehi ɓe fuɗɗori lansugol campagne maɓɓe on. Ndaaree ko honɓe ɓe woni e utilisude fii lansugol on campagne ɗon. Ko honto de CNRD yehi? Ka commentaire ji waɗanee lan ɗoo tinna. Ko honto CNRD fokkintiniri nden yewtere ɗon? Nde tawata en fof hiɗen anndi har nde ñoññinaa. Kono yo nde yewte face caméra fof yi'a wowluɗo on, o wowla kañun kadi ko o eɓɓi kon. Ko honto de ɗun waɗi? Ko Basse Guinée ɗun waɗi? Ko Moyenne Guinée ɗun waɗi? Ko Haute Guinée ɗun waɗi? Ko Guinée forestière ɗun waɗi? Yaaye fay ɓe anndini en ɗoo, ka forêt ɗun ataa waɗeede. Zérékoré. Ko Zérékoré justement ɓe fuɗɗini nde yewtere. Ndaaree ɗoo kañun kadi fii ɗii festivité ji ɗoo no ɓe eɓɓiri ɗi non. O yii ko feƴƴi kon Kisidigu ka. O yii Gegedu kañum kadi no yewteede fii mum, fii kala Gegedu ino e nder inondation. Fii kala accident waɗi Kisidugu. Fii kala Zerekore, ɓiɗɗo maɓɓe hino ñaawa waɗa kaso, gon kaso ngo tawata ko juutungo. Kono ɗum e ɗum mum ko forestier ɓen ɓe woni e longinde nden yewtere, ɓe hikkina ɓe yeeso, wona awa forêt on hino tawti ndu muraadu ɗo. Jooni non annditen kanko ko Haute Guinée woni ka o iwi. Annditen kanko ko mo o Kankan plus particulièrement. On nanii kañum kadi almaami on Kankan ko yewti kon. Ɓay ɓeeɗa yewti ko yewti kon, on nanii kanko kadi ko yewti kon. Donc ɗo ino wi'eede honɗum? Kanko iwɗo Kankan on. Forêt on tawtii mo, hannde kadi heddike ɗiɗi. Heddike Basse Guinée e Moyenne Guinée. Moyenne Guinée, himo waɗi premier ministre ɗon mo tawata o yaali nafa ka o waɗi mo. Donc nafaali mo fus, himo anndi ɓen ɗon non de toutes les façons. Si moƴƴiino awa, si moƴƴaali na wondema mo habbori Fuuta ko ɗuuɗi goy. O yii kadi ko o ƴetti Zagalo ɗo, o jonni mo moyenji ɗin fof, kono o tawi Zagalo waawaali nafude fus. CNRD sikkaano waaway wonde duuɓi ɗiɗi, hara han jooni fii RPG, UFDG no yewteede. CNRD sikkaano wonayno duuɓi ɗiɗi, tawa han jooni Alpha e Sidiya e Sellu fii mun no wowleede. CNRD sikkaano wonay duuɓi ɗiɗi haa sakko hewta tati, ka tawata han jooni goɗɗo ino waawi wiide mo woni appartenant e parti politique, hara na wi'ugol ko kamɓe tun woodi ka scène politique nationale. Jooni non mi artano e kam inni no heddii régionji ɗaɗi. Fuuta ɓe hooloraaki Fuuta moƴƴa. Parce que de toutes les façons ko ɓe visi kon si quatre heɓaaki ko ɓe heɓu trois contre un on. Jooni non ndaaree ɗon moƴƴa politique fokkituɗo on. Mo tawata on, sabu on ɗon, bruitji waɗay e ɗee balɗe wonɗe arde ɗo. Si en wattanaali yila non, ko ɗum ɗon non woni ko Idi Amin yaltiniri ɗo, ko fokkintini ɗo kon. So waɗii min ni wota on komantu, wota on yewtu fuu fii mun. Ko parce que hiɓe faalaa nomude premier ministre jo tawɗo ko iwɗo Basse-Côte. Fii non nomugol o premier ministre jo iwɗo ɗo Basse-Côte, bononday no fokkiti, hein? Bononday no fokkiti. Ko honɗum woni on bononda? Ɓe waawataa waɗude goɗɗum mo tawata ɓe opposaali Fulɓe ɓen e kala on mo ɓe kawtiridi e muuɗum. Hiɓe ndaarude non ɓurɓe e ɗuuɗude ɓen, ɓe waddinira ɓe e ɓurɓe e fanɗude ɓen. Wona ɓeeɗa doolay woni ɓeeɗa, ɓeeɗo bagoto woni ɓeeɗa. No way wa si piiro memminike hakkunde on tawɗo ko o mokoba o hendo paykun e piwgol kun. Kala arɗo tawi ɓeeɗo ɗiɗo no nangodira ko hombo felata. Ko innata an ko kun paykun, an a hersaali piwgol kun paykun. Kono non ɓe woni e warrude ɗum ɗo. Ko hombo taw woni e conseil de CNRD, nouveau local. Ko kanko o wi'eteeɗo ɗo Kiridi Bangura. E yewtino fii makko e saa'i. Kamɓe tigi ɓe Basse-Côte ɓen e saa'i ɓe yi'ino ɓe andi mefeeji ko woni e waɗde ko. Kono puisque yehi ɗo haa hannde kadi sikkaama wondema hii ɓe gayni ɗanninde fii ɗiya partiiji luttuɗi fof. Jooni alan amulan hannde kadi ƴetten o wonɗo ɗo. Ɓe fuɗɗike suynude woɓɓe maɓɓe. Andi ton non Baydi hootino ka. Eɗen andi non Baydi hari no ittanno hari hay ka poste muɗum ka. Baydi hari no sitano e kon ko tawata innama hari ko malversation ji. Curieusement, Baydi hootiti la Guinée. Fus wowlaaka e hoore makko. Baydi réhabilitama ka fonction publique kañum kadi, alors que non hari o radiyama. Ma o suspendanoma goɗɗum e muɗum. Kanko Baydi yehino haa kañum kadi ɓe jonnitino mo poste makko on tigi, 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 ka banque centrale ton. Aw préparé kanko kadi, on yiyay woni décret makko on ka o ari o remplaci goɗɗo e ittaaɓe neeɓaali ɗo, hakkunde ka ministère des finances et budget, hakkunde ɗon e ka banque centrale comme gouverneur. Ɗen andi ko vice gouverneur ka ko conseiller on ɗum o woni ton e mum, kono o yiyay mo artoya ɗo en force, kanko. Hiɗon anndi innde no ton wi'eteeɗo kadi Malik Sanko, mo yeggitaali fii makko ka wonnoo ɗon ka Caisse Nationale de Sécurité Sociale. Mo jooɗii France ɗo goy. Kanko kadi mo artude. Kanko kadi no négocier-de fii o artu. Ɓee ɗoo non fow tato ɓe mi wowli ɗo innde mum. Kanko Baydi, kanko Sankon, kanko Kiridi, ɓee ɗoo fow hino hawtiti, hino yewtude fii yo kanko Kaasori Fofana yo yaltine ka woni ɗon ka laptaan, ɓay kanko ko kaso makko ngon non, o natte ka suudu makko, o wona en résidence surveillée. Si ɗii ɗoo piiji nayi waɗi, ni, kallummi ɓe waɗde recensement fii ndaarugol ko mi yewtunoo fii mun rowani kon. Wi'ugol ngol wondema ɓe jonnii ɓe wi'eteeɓe Club de Paris fii darnitagol Kaloum on. Ko ɗum waɗi si ɓe yawnoo ɓe sunnoy dépôt on ɗoo raɗagol ɓe, ɓe tawi ɗum ɗon gasaali. Jooni non ɓe ardirande ɓe alhaali goo wi'ugol, accee jooni men darna, waɗen jooni bail partage. Men jonna on cuuɗi ɗi wonoton e mun, ɗi tawata kono on yaltay tawa haa men gayna darnude fow. Men jonna on cuuɗi ɗi tawata hannde kadi koy todiwoy mun, koy togowoy mun, kala ko ko woni ɗo, hannde kadi ɗum ɗo ittee. Men waɗana on hannde kadi Conakry wona Petit Paris, ko ko tawata ndungu kala inondation ɗumanno ton, ɗum lannay woni yeggitee fii ɗum ɗon few. Ko menen non kono yewtirton ɓaawo mun, parce que ko menen haldiduɗon e mun. Fii ɗum ɗo non, on fow on hawtitay woni, ɓay men jonnay woni on laamu ngun, hawtiten en fow, sutenen mo kanko Mamadi ɗo, parce que ko ɗo fittanta on gonɗi ɗin. Aw sabu ɗum ɗo non, Sonko waɗaygo e hoore Fulɓe ɓen. Ngon non Sonko ko woɓɓe ƴuynaaɓe fii yo ngon Sonko waɗu. Mi yewta ma ɗum an nana, an mo tawata on ko a wona feraneede ngol forowol banana. Annda moƴƴa hebiloɗaa. Parce que nay waɗu tun kas, memminoɗaa an kadi. Fii ɗum ɗo non ɓe yewtidii e blogueurjo mo mi wowlataa ɗo innde muɗum. Fii yo fuɗɗo déjà campagne on. Fii déjà dénigrugol ngol, fii tuuningol goɗɗo mo tawata yimɓe ino dambudi e makko fii wi'ugol himo ardii leñol. Ɓay non haray kanko si o memminte tun ɓeeɗa fow kañum kadi iwtira ɓaawo ɗon waɗee ñoo ko fii yo ñaga si o memmino hannde kadi hawre nden non waɗa hakkunde ɓeeɗo e ɓeeɗa. Taw jaabo fes. Taw jaabo, accee mi reglay ɗum ɗon kañum kadi. Annatan ɗan, on be noppi mooɗon, on be gite mooɗon, tan wowlu, tan windu hay innde makko ka commentaire ji ɗo. Mi jeeji on, tan waɗu innde makko ɗo few, wo tan waɗu. Si mi yiɗa waɗa innde makko ɗo, mi blokete. Tan waɗu innde makko ɗo fes. Mo kala nanay faama ko mi woni e yewde ɗo kon. Tan waɗu innde gooto nder ɗo, e nder ka mi woni e wowlude ɗo kon. Miɗo yewtude ma ko hakkille maaɗa ɗen mi woni e imminde. Fii ya nanu faama ko mi woni e wowlude ɗo kon. Annda ko honɗum wona ɓendineede e hoore maaɗa. Annda ko honno hebilorta gollira hakkil. Walline to émotion mooɗon few. Ko émotion toujours wona ɗen e hendoreede. Si ɓernde nden ɗuuɗi, hakkille ɗen gollata. Si ɓernde nden ɗuuɗi, hakkille ɗen gollata. Gollin non ki hakkil maaɗa. Sa golliri ki hakkil maaɗa, gooto waawantaa ma goɗɗum. Kono sa hikkini ɓernde nden yeeso, a sikki non hakkille ɗen ɗe iwtira e ɓaawo ɗe jokka. No, si ɗe jokki, ko ko mbeewa mban jokkata jooma buuseri on haa ɓe hewtoya ka buuseri. A faamude ko maa mi yewde kon? Donc, premier des ministres on, o arɗo ɗo ino jindude ɗo, o wowli haala ka o wi'i, ko ɓe disposé, la Guinée no faalaa jonnude on contingent yahoowo Haïti. Eɗen anndi ko no ɓe waɗiri ɗum ɗon. Mi yewta on ɗon kañum kadi on piège on. Fii on anndu nun, ko honɗum waɗiri kañum kadi si tawii ko maa immoɗen daroɗen daditoɗen. Mi yeetike en hakkunde ɓay lenne gerel immo on o lanni. Ɓe arno ɓe lanndii pays africain ji ɗin, ko honɗum faala ɗon? Ɓe inni men faala hettude hoore amen. Sabu kon ko tawnoo ɓe participi e on gere waɗunooɗo. Kon ko innetee on tuma tirailleur sénégalais ko yawnoo kon, waɗoyi on effort fii no France waawa liboraade. Anndi ton non, waɗen kadi pause goo. Hiɗon anndi France o occupano kañum Almanɓe ɓen ɓe arno ɓe occupi France pendant plus d'une année. France ina ley De Gaulle wonno. De Gaulle doguno few o immi o yehi o fattoyi nokku goo. Il a fallu yo porte français aro feccina pinka. Piiride haa waawa hettude Paris. Paris o mo on ɗon e yiide ɗo tigi. Paris arno assiégé fes. Tawi armée française on ko yo dogu yalta yaha suuɗoyo. Ɗum ɗo fof Français ɓen heɓi ɗum. Il a fallu yo Africain ɓe ɓen e pays ji goo wallindir are tawe fewte ɗe pinkaaje ɗo si waawe hetteede France. Awa en artii non kadi ɗo ka tawata ɓe faala non kañum kadi suynirde non ɗi pays occidentaux ji ɗo, ka tawata ɗoo fewndo ɗoo fow hino wattani yila e Haïti. Ɓe inna meɗen jonnude ɓen yahooɓe waɗoya ɗon gere, fii yo taw gite ombete maɓɓe ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon Lagine. Parce que kala on immiiɗo jonni ɓe on effort de guerre, si on tigi jonnii ɓe ɗun ɗon, haray no wayi wa tuma boobo ƴetta jonna teti nun hino muynude. O wowlataa, o wullataa, tanke kun teti nun hino ka hunduko makko. Awa ko ɗun ɓe eɓɓi ɗoo kañun kadi waɗugol, sinaa ɗun ko honɗun yehi ɗanninoygol yiite ka woɗɗiti nder suudu maaɗa non, tiima takko maaɗa ɗon yiite no huɓɓi. Itten non pause on, arten non kañun kadi, ka tawnoo ɓe innuno wo ko alliance ɗii peeyiji ɗoo, tawi hannde kadi hay kon ko innetee kon fête nationale ko ɓe fow woni e feetitude. Kono tawi Mali attaquama ɗoo, Burkina attaquama ɗoo, Niger attaquama ɗoo. Curieusement, on yii CNRD no windi lettre hay si ko kondanugol ko waɗi kon e ɗii peeyiji ɗoo. CNRD holli wondema ɗii peeyiji CEDEAO ɗi tawata ɗin hiɓe maridi e majji frontière terrestre, lien géographique, lien historique et même lien politique. Parce que ɗii peeyiji ɗoo nayi non ko ɗi mari en commun. En plus yo taw ɗi fow ko peeyiji CEDEAO, ɗii ɗoo nayi non hino mari kon ko innetee kon transition. Fii on ɗun kamɓe CNRD ko ɓe prêt naɓugol Haïti, ka tawata ka Caraïbe to woni. Ɓe naɓa ton ballal ɗanninoygol to yiite, kono ɓe alaa jonnude Mali e Burkina e Niger ko ɓe wallindira fii dartagol ɓee jihadisɓe ɗoo maa ɓee terrorisme. Fii on ɗun. Hiɗon sikka non ɗin peeyiji ɗoo ɗi reenaa ɗun ɗon? Awa ko ko CNRD fokkintini ɗoo, ko ɗun ɗoo tigi kadi utiliseten hoore maɓɓe, fii yo jamaa on fow anndu ko honno tawiri ko ɓe janfanteeɓe, ko ɓe bonɓe. Ɗun ɗon non fow, mi hawtiniroya ɗun e on sortie mo mi waɗoyta, ɲande mi yewtoyta fii Idi Amin, anndon non rôle mo Idi Amin waɗi on. Ngaɗo ɗoo dernière pause. Hiɗen anndi neeniraaɓe hino ɗoo ɓe ɓe innata Dusu Konde ka. Hiɗon anndi ɓe wi'eteeɓe ɗoo Madame Dusu Konde. On nanno Madame Dusu Konde ko arnoo kon ado ɗii radiyooji ɗannineede. On nanno ko o yewtunoo kon ɲande goo e émission, mi yeggitii si ko Grande Gueule e si tawi ko film. Kono no o wowlunoo de e hoore Grand Ko. Madame Dusu Konde, mo tawata on hiɗen anndi tuma innaa woo afeeji FNDC, tuma innaa woo awa yimɓe no mobilisaade ka yaasi fii immagol yaha e darte CNRD. Hiɗen anndi ɓe noototo, ɓe ara, ɓe ƴetta kadi yewtere nden ɓe wowla. Hiɓe weldi ɗoo e goɗɗo e blogueur ɓe, maa ɓe weldi ɗoo e activiste jo, tawɗo himo mari parti politique. On hino nodda ɓe neene, tuma fottaa woo ɓe aray ɓe tawee. Kono nde o wowluno e hoore Grand Ko, ɓe innaano wondema Grand Ko hino Conakry. Ɓe wowlaano ɗun. Ɓe innuno Grand Ko ariino hino Conakry ka. Mais curieusement, Grand Ko ko honto nangoyaade? Ko Boulbinet de Grand Ko nanga? Kaa ko Kaloum ɗon o nanga, kaa ko honto? Ah, ok, de ko to, ko cimenterie ɓe nangoyno Grand Ko. Kono o wowlaano nde yewtere on tuma, o inni wo on hino humpondirde e Alpha Condé. O wowluno ɗun on tuma ka. Ko hombo nelnoo mo yo yewtu ɗun? Kanko on neeniraawo wi'eteeɗo ɗon Dusu Konde. Kono yii ɗun ɗoo yiltitataake e mun, gooto yiltitataako wi'a, "E Dusu le wowluno avec assurance wondema kanko Grand Ko himo Conakry ni, ni, ni." On fop on nanno ɗun on tuma ko wowluno ko ngay woɓɓe kelli ɗun ɗoo waɗa vidéoji on tuma inne he Grand Ko no Conakry, awa fee faa fee goɗɗun no arde. Aw mi hollay on non kadi, on kadi on lien mo on neeniraawo ɗon maridi e kanko fayin Idi Amin. Yi'i on non manipulation wi wonaa ngi waɗeede e hoore meɗen ngi. Yi'en non rôle mo France woni e jouudude on e maɓɓe kañun kadi. Yi'en non ko on no tawiri tuma nodditaa wo wano kanko Baydi en, fewndo UFDG waɗayno réunionji mun France ɗoo, o arayno o tawee, o nootoo, o jooɗoo, o heɗitoo ko wonaa yewteede kon. Wano non kañun kadi, oo mo ɓe woni e utilisoyde ɗoo, e nder ɗee balɗe wonɗe aroyde ɗoo, wonɗo yaltude lannditoyo haqqeeji muɗum ɗi tawata ça n'a absolument rien à voir. Wi'ee non hannde kadi ɓen janfiiɓe mo, maa ɓen ɓe tawata dankaaki mo, luttuɓen fow kadi ko nii woniri. Awa hannde kadi non haray on stratégie trois konten haray non o activaama. E pulal ɓe innay mo juutinii loyru gaño, o ƴuppoyay jooni giɗo. Fii non wota on ƴuppuɗo goɗɗo tawa wonaa gaño hay si naa giɗo, wallinee looci mon few. wallineede. Looci ɗi ɓe moƴƴini ɗin kamɓe, ko ɗin looci maɓɓe ɗon, si Alla jaɓi, ƴetteten, facciniren ɓe gooto gooto haa ɓe yi'a ɓe tawa mbayataa mba haɓɓaaki. Haray ko ɗum ɗon marnoo ko mi addunoo yewtugol on ɗoo. Wota gooto feetu janngo. Wota gooto participe janngo. Ko woni e ƴettude kon Idi Amin, dogina mo, naɓa mo ka village maɓɓe, kamɓe o yaha o waɗoya ton feeto ngon. Si an a waawaali yiide ɗum ɗoo, woɗɗitoɗaa kala ko wi'etee feeto, a arii a tawdaama e ɗum ɗoo, goɗɗum waɗi ka tawata kanko tigi o dogii, o ɓataaki. Haray ko an woni ko ɗaɓɓitani hoore maa problème. Mi wowla ɗoo nanon, mi anndaa ko on jelo won lan e ndaarude fewndo ka mi woni e wowlude ɗoo. Mi wowla nanon. Kanko Sékouba Konaté, ñande ko waɗaynoo kon ka stade du 28 septembre waɗaynoo, curieusement o tawanoo ka, o ƴettuno hélicoptère, o inni no woodi ka o yahaynoo o waɗoya ka fulawa maɓɓe. O tawanoo ka. On hélico mo ɓe yaadunoo kara, an ɓe yawnoo tippinoroy mo nokku goo ton. Awa ɗoo kañun kadi goɗɗum fokkiti ko tawata mi anndaa ko honɗum. Gata wolde fus. Mi yeetike on non ko eɓɓaa kon janngo. Ko eɓɓaa kon janngo, ko wondema avion je wiiray ka dow, fii on yi'ude e on défilé. Ɓe wallinay, ɓe werta kala ko wi'etee aalaaji maɓɓe. Ɓe udday gibi po 8 novembre, haa ka wi'etee ɗon Bellevue. Kono so joƴƴinoyii fuleerol ngol, défilé on waɗi, o yaltoyii ɗon, o jokkataa ngol laawol ɗaa, o takkoto woni o immoo, o yaha haa o hewtoya Keni, be ɗuma on no Madina. O immoo Madina kadi, o yaha haa Keni en, ko ɗon woni e tournitirde, o yaha o immoo ka kaasiji Bellevue. Sa tawaama e o mobilisation maɓɓe ɗoo, ɓe heɓii ka ɓe filma, ɓe holla kanko ko populaire. Ɗum ɗoo hara hay si goɗɗum waɗaali. Jooni non an si e nder o tampere ɗoo, e o sonjaa ɗoo, e hoore ko ko eɓɓaa ɗoo kon fow e hoore maa, a tawi an hiɗa waawi immaade janngo, ɓornoɗaa t-shirt tun, kun 66 ans winndaa e nder muuɗum, e hoore nde tampere ɗoo fow, yahaa tawoyɗaa CNRD, parce que ɗa faalaa tun waɗde janngo selfie, parce que ɗa faalaa tun janngo waɗoyde snap. Janngo hiɗa faalaa tun yo hollo e an kadi ko a Gineyenjo, ko heɓoy maa ton wo haray a ɗaɓɓo. Si a yehii kadi a waɗoyii ɗum ɗoo on, CNRD heɓii ka holloya ton wondema hiɓe tawtidaa. CNRD heɓii ka holloya jamaa on, e yiɗo ka ɓe yaltini e lekkol ɓe, ɓe ɓorni ɓe teniiji fii tun yo fotooji heewu holle kamɓe hiɓe yiɗaa, parce que ɓe ronku heɓude yimɓe yaltanooɓe ɓe. Ndii leydi ɗoo, tanke ndi wonaali taw leydi, en wonay sera to few, acciden ndi e hoore mayri. No woniri non, toujours trois contre un on ko fii doñugol ma ɗa waɗa ma an a nantondirtaake, waɗa ma ɗa an ko an woni dartotooɗo régime ji arɗi ɗin fop hiɗa dartaade ɗi. Waɗu hoore ma sera ɗa an kadi. Jaɓu nde yewtere mi woni e yewde ɗoo, noddee kala musiɗɗo mooɗon yeetoɗon mo. 2 octobre janngo, si ɓe faalaa ɓe yaltay, ɓe senndita jaamanje, ɓe jonna jamaa on. Wonu ka suudu maa nani. Wota yaltu janngo hay kumpa, wota yaltine ndaarogol hay ɗen avion je ɗon nani. Ɗen hélicoptère je ɗe ɓe imminta janngo ɗe wiira fii yo yimɓe yaltu yi'a ɗum ɗon, wona impressionné, ta yaltu ndaara ɗum fes. Wonu ka nder suudu maa, jokku haaju maa wasi fus waɗaali nani. Jokku haaju maa nani. Janngo nde no goɗɗum waɗa hakkundeeji maɓɓe ton, accen ɓe kamɓe ton ɗum waɗa hakkundeeji maɓɓe nder ton. Ta tawe dey, mi wowlaali non min dey goɗɗum waɗay. Ko mi inni tun, feeto no waɗde, ngo tawata ardiiɗo kañum sooriiɓe ɓen, ɓe tawata ko ɓen arata défilé ɗon. Kanko o suɓike yawgol ka fulawa maɓɓe, o waɗaali ɗum Konaakiri, si ɗa mari hakkil janngo ki nani. Mi torike Alla wonu ballo meɗen hawrindina en sawaaba, en jonnindiri rendez-vous si feere heɓoyke e alkamsa on. Si feere heɓaaki hara e nder balɗe 10. So yi'aa lan ɗo e nder balɗe 10, annde miɗo e jam, miɗo jokki haaju an. Jooni non par rapport e kun kollun ko wonɗon e yiide ɗo, mi itta ɗum ɗo haa gasa mi holla on. On ɗo anndu, fus waɗaa ɗum. Absolument fus waɗaa on ɗo. O yi'i. Kun, ko mi waɗiri kun, ko ndu hondu ndu feewaa moƴƴa. Sabu non ko tawata ndu feewataa kon moƴƴa, miɗo jonnanoo ɗum ko mi duwanoo waɗde neeɓii, fii yo mi waɗu ɗoo. Ko ka waalagol normalement mi duwaa waɗude. Fii ɓoosugol ndu, mi tappino e mayru. Ɓay mi tappike e mayru, waɗee ɗoo non fii yo ndu ɓurtu feewugol. Fus waɗaa lan e kolli ɗum. On faami? Hannde mi anndina on ɗum ɗon fii yo ɓernde mon nden nde waalo. Ko honɗum no waɗi si mi waɗiri ɗum ɗon ka live an hikkoyoowo mi waɗiroyta mi holla on ko honɗum waɗi si mi waɗiri ɗum ɗo. Mi wattiri ɗum ɗo fewndo ɗo ni, ni, ni. Kon ko visa ɗon, mi holla en, mi yeetino on dañande min ni communication no waɗde e nder o communication mo mi woni e waɗude ɗo. Ko ɗum ɗon non woni ko mi yewtoyta on, ñande yewtoyɗon. Na non co yala o wiyete, ko mo woni e waɗirde kon, c'est pour une bonne raison, mais hondu an huɓa, hela, machallah, barma, fus wala. O yii, en faamotiri. Aw, tori kala woni ballo meɗen hawrinde en sawab, Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi hiwrike ɗo frappe on Suisse, mi weltanike ɓe. Frappe on France, mi weltanike ɓe. Frappe on Sénégal surtout, mi hiwrike on, mi weltanike on kañum kadi. Yo Allah weltan on, ɓuri kam mi weltani on. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.